EFTA eru fríverslunar samtök Evrópu. EFTA stendur fyrir European Free Trade Association. En þetta er samstarfsvettfangur þeirra ríkja sem í EFTA og þau í dag fjögur, Ísland, Noregur, Liechtenstein og Sviss. Til þess að stunda viðskipti sín á milli. Aðildarríki EFTA var gert fríverslunarsamning sín á milli, EFTA sáttmálan og gera jafnframt sameiginlegan fríverslunarsamninga við land utan ESB eða Evrópusambandsins. Með það markmið að tryggja fyrirtækjum frá EFTA-ríkjunum bestu viðskiptakjör hvar sem þau kjósa eiga viðskipti. EFTA var stærra en það var ansi mörg lönd sem voru í EFTA fært sig yfir í Evrópusambandið.